Kalan di'ak ouvintes Nasionál FM no telespetadores GMN iha ne'ebé de'it ita-boot sira akompaña programa Governu Rona, livre, independente, pluralizmu. Ita-boot sira hamutuk ho ha'u André Paulo iha programa ne'e sei maluk ita-boot sira durante oras ida ba oin atu kontinua lori informasaun sira ne'ebé maka em relasaun ho polítika governu nian, partikularmente polítika governu da-sia agora hodi hatán ba asuntu sira ne'ebé mós daudaun ita-nia sosiedade sira hasoru hela. Tanba ne'e, ouvintes no telespetadores programa Governu Rona iha edisaun ba dala 11, ami hamutuk ho ita-boot sira, iha kalan ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba polítika bolsa estudu ba jerasaun veteranu, hamutuk ho ita-nia bainaka sira mak hanesan tuirmai, ne'ebé ami konvida ona no prepara ona iha ne'e atu bele hamutuk ho ita-boot sira hodi diskute ho kle'an kona-ba asuntu ida-ne'e. Ida maka ha'u lori ita-boot sira, ita bá kumprimenta hamutuk Prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, Señór Vidal de Jesus Riak Lemak. Kalan di'ak ba Señór Prezidente. Kalan di'ak. Benvindu iha programa Governu Rona. Obrigadu. Atu kompleta di'ak liután ne'e, ita mós iha sosiedade sivíl ida ne'ebé maka durante ne'e akompaña situasaun ou bele dehan katak jornada edukasaun nian iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Iha ne'e ita hamutuk ho ita-nia bainaka husi Civil Society Education Partnership, hamutuk ho reprezentante iha kalan ne'e husi ofisiál peskiza nian no advokasia, maka Señór Feliciano Soares. Kalan di'ak ba Señór Feliciano. Kalan di'ak. Benvindu dala ida programa Governu Rona. Obrigadu ba GMN ba konvite. Hanesan ita-boot sira akompaña polítika bolsa estudu ba veteranu nia oan sira ne'e, polítika ne'ebé maka tutela iha Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, ke iha tinan ida-ne'e prevee orsamentu ho millaun 1.1 iha ke dedika ba veteranu no mártir sira-nia oan hotu hodi bele kontinua sira-nia estudu. Ke fahe proporsaun sira-ne'e hotu ba primeiru siklu hamutuk, ita bele dehan katak 65 kada munisípiu, no mós ba siklu daruak no siklu datoluk nian, ka segundu siklu no terseiru siklu nian hamutuk estudante 195, no mós iha ba estudante sira ensinu sekundáriu hamutuk 325, no mós iha polítika ne'e ba estudante sira husi ensinu superiór universitáriu hamutuk 350, sira ne'ebé mak iha universitáriu sira, ensinu superiór sira iha rai-laran, no mós ensinu superiór sira iha rai-liur, orsamentu ne'e ka polítika ne'e prevee ba estudante sira hamutuk 65. Atu bele haree didi'ak ida-ne'e, ouvintes no telespetadores, ami fahe ona ba ita-boot sira katak atu hatene ne'e di'ak liután, ita diretu kedas ba konversa hamutuk ho ita-nia bainaka ne'ebé mak ami konvida ona iha kalan ida-ne'e. Dahuluk liu ha'u ba Prezidente Señór Vidal, Señór Riak Lemak ne'e, atu ita bele fahe hela kona-ba papél husi Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál nian ne'e iha implementasaun polítika bolsa estudu ba jerasaun veteranu husi Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, CCLN hola loos papél ida oinsá, Señór Prezidente? Bem, CCLN koopera ho Ministériu Veteranu i la'o hamutuk ho tékniku sira ne'ebé husi ministériu haruka tun ba i koordena ho estrutura Konsellu Munisipál hodi hala'o kona-ba bolsa de estudu ida-ne'e. Agora, tuir loloos ne'e, Señór Ministru mak mai, tanba ohin nia okupadu iha hela Parlamentu ne'ebá, responsabilidade todan liu ne'e iha ministériu. Tanba ministériu mak tau orsamentu i implementasaun maka kooperasaun ho konsellu nian, membru sira konsellu. Agora, tuir ha'u hatene, dehan katak kada munisípiu hetan estudantes ne'e 100, 100, 100. I iha primeiru siklu ensinu báziku ninian, ema na'in lima-lima kada munisípiu. Segundu siklu ho terseiru ne'e ema na'in 15-5, tuir munisípiu. Sira ensinu sekundáriu ne'e sira 25. 25. Kada munisípiu. Kada munisípiu. I tuir fali, ensinu superiór universitáriu nian ne'e 50. Ya. Ne'e iha rai-laran. Kada munisípiu iha rai-laran, ba rai-liur na'in lima-lima. Na'in lima. Ida-ne'e maka sira la'o. Agora, depende mós realidade ne'ebé eziste iha terrenu, ne'e. Dala balun ba munisípiu balu la kompleta númeru ida ne'ebé sira fó kada munisípiu. Oke. Difikuldade dala ruma mosu tanba la iha, falta de komunikasaun, falta de informasaun, sira-ne'e maka estudante dala ruma iha la rona la bá. Agora balun fali dala ruma estudante la iha duni. Realidade mak ida-ne'e. Entaun, sira lori fali munisípiu seluk ne'ebé iha estudante barak liu bele kompleta, ne'e. Bele kompleta. O que é certo, iha primeiru siklu ensinu báziku nian, kada estudante ida hetan 300 dólar. Ya. 300 dólar. Segundu ho terseiru hetan 600 dólar ida hanesan ne'e. Ensinu sekundáriu hetan 650. Universitáriu rai-laran, kada ema ida hetan 1000 dólar. 1000 dólar. Ba rai-liur, 2000 dólar. 2000 dólar. 2000 dólar. Ida-ne'e maka. Maibé problema sei iha nafatin tanba osan bele 1 milhão ka 2 milhões ida mós osan la to'o nafatin. Esperiénsia ida ami iha konsellu, subsídiu eskolár, ita osan natoon de'it, maibé balu hetan, balu la hetan. Entaun konsellu maka aat nafatin. Entaun di'ak liu la, osan la iha, di'ak liu lalika tau para hotu-hotu la hetan. Tanba ita depende mós iha orsamentu husi estadu ka lae, husi estadu. Agora 1 milhão pontu hira, 1 milhão e 100 mil, ne'e? Sin. 1 milhão e 100 mil, ne'e? Ne'e mós agora la to'o. Tanba depois de bolsa de estudu la'o tiha, barak mak sei mai Konsellu Nasionál aprezenta dehan, oh, kona-ba bolsa de estudu ne'e ami halo nusá, não sei o que mais. Ne'ebé iha osan uitoan mós la to'o. Ne'e mós konsellu mak sala, ou ministériu mak sala. Ne'ebé sasán sira-ne'e mak tenke haree didi'ak. Oke. Agora, razaun ida fali maka, tuir loloos ne'e, veteranu sira ne'ebé simu osan fulan-fulan. Ita tenke haree mós situasaun ida-ne'e. Sira ne'ebé simu osan fulan-fulan, nia oan sira mak hetan bolsa de estudu. Agora, sira ne'ebé hanesan 1 a 3, la simu buat ida, 4 a 7, simu dala ida de'it, la hetan. Ne'e ita haree hanesan situasaun ida ke ita bele dehan ne'e hamosu diskriminasaun, ne'e diskriminasaun. Ida hanesan susar liu ne'e la hetan fali, ida be di'ak uitoan ne'e mak hetan fali. Tanba ne'e maka ha'u mós ko'alia ho señór ministru, ha'u dehan ita haree ba oin ita haree took halo nusá, ne'ebé señór ministru dehan lae. Tanba lei la fó dalan. Lei la ko'alia dehan katak 1 a 3, 4 a 7 ne'e atu hetan hotu. Só ida simu osan fulan-fulan mak bele hetan, nia oan sira bele hetan subsídiu eskolár. Ou subsídiu eskolár ou hetan bolsa de estudu. Oke. Ne'ebé husi ministériu ne'e fó tinan ida dala ida. Agora ita komprende bolsa de estudu ne'e tinan-tinan. Fó permanente to'o nia remata mak nia sai, entaun loos ona. Agora husi Ministériu Asuntu Veteranu ne'e tanba limitasaun ne'e husi orsamentu, ne'ebé fó bolsa de estudu, hanesan subsídiu eskolár ne'e tinan ida dala ida. Oke. Ya. Maibé, molok ba señór Feliciano, kontinua tan, lai. Prezidente, iha be ita-nia parte liuliu iha ne'e, ho ekipa sira Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál ne'e, ita-boot sira-nia kompeténsia ne'e kona-ba saida de'it ka, halo saida de'it iha polítika, tanba ami hatene katak iha implementasaun ne'e, ita-boot sira maka iha kestaun tékniku liu halo verifikasaun dadus, simu proposta sira husi estudante sira, mas i bele adianta katak ita-boot sira toma konta ba asuntu saida de'it iha implementasaun? Bem, ami mós toma konta asuntu lubuk ida, ne'e? Asuntu lubuk ida, hanesan ami mós iha funsionáriu, iha 13 munisípius ne'e iha hotu. Jadi, iha polítika bolsa estudu ne'e? Ba bolsa de estudu, uluk ne'e ami iha subsídiu eskolár, agora orsamentu la iha, ba ami la iha. Agora, kona-ba bolsa de estudu ne'e, agora ne'e problema ida maka dala ruma, falta de informasaun iha munisípiu sira-ne'e, entaun balu hatene ba, balu la hatene, com certeza ne'e labele ba. Oke. Di'ak. Señór Feliciano, ita rona depois também kona-ba saida mak hato'o husi Prezidente Diak Lemak iha ne'e, ita-nia pontu de vista saida kona-ba bolsa estudu ba veteranu oan sira ke ohin balu fahe ona iha ne'e. Oke, di'ak. Obrigadu dala ida tan ba GMN ba konvite ne'e, para konvida ami atu mai fó ami-nia perspetiva balu liga ho polítika bolsa de estudu ba jerasaun veteranus. Em prinsípiu, ami sosiedade sivíl, ami-nia pozisaun klaru katak ami dezde inísiu kedas, ami la aseita ho polítika ida ba bolsa de estudu ba jerasaun veteranus. Ami la aseita ne'e ho razaun fundamentu sira maka hanesan ohin Prezidente hatete, promove polítika ida-ne'e promove diskriminasaun. Diskriminasaun ne'e rua. Ida diskriminasaun ba povu, ida fali seluk diskriminasaun entre veteranu sira rasik. Porque ami dala barak mós pergunta, tanbasá mak bolsa estudu tenke ba jerasaun veteranus? Será que povu baibain sira ne'ebé agora presiza hela, atu asesu sira-nia oan, atu asesu ba edukasaun ho kualidade ne'e difisil, mas depois ita promove fali priviléjiu ba grupu balu, ba klase balu iha. Entaun, tanba ne'e maka ami hanoin polítika ne'e ami la aseita. I piór liután maka promove fali ida-ne'e ba veteranu sira ne'ebé maka fulan-fulan hetan hela pensaun, hetan hela osan. Ne'ebé loloos ne'e sira iha kondisaun. Sira iha kondisaun uitoan para atu bele selu sira-nia oan, haruka sira-nia oan ba eskola to'o ensinu sekundáriu ou universidade, ne'e iha kondisaun ida ne'ebé. Agora, veteranus balu ne'ebé la iha kondisaun, sira-nia oan, liuliu sira ne'ebé la hetan pensaun. Ne'e komesa be nasa, dezde hahú 2009, buat ne'e hahú aplika, entaun priviléjiu ba grupu sira-ne'ebá. Agora, ida uluk iha 2009, ne'e hahú ho bolsa de estudu ba be mártires nia oan sira. Mártires nia oan sira, sira ne'ebé inan-aman mate, sakrifika an tanba funu ida-ne'e, entaun Estadu hakarak rekoñese fó, tanba ne'e sira kondisaun ne'ebé memang difisil duni. Merese atu sira hetan. Mas depois haree buat ne'e la'o mai, altera fali Dekretu-Lei númeru 8/2009 ne'e ba Dekretu-Lei númeru 4/2020. Entaun fó oportunidade ba veteranu hotu-hotu, maibé iha lei ne'e rasik mós fó espasu de'it ba veteranu sira maka 8 a 14 ne'ebé fulan-fulan hetan osan. Hetan osan husi pensaun ne'ebé sira iha tuir sira-nia dedikasaun ba durante sira kontribui iha luta. Tanba ne'e mak ita hanoin katak loloos ne'e bolsa estudu se ita fó karik, katak ita fó ba, loke ba em geral, ba povu baibain nia oan mós bele asesu para sira labele sente be diskriminadu iha sira-nia nasaun ida-ne'e. Se lae, ne'e para buat ne'e tratamentu hanesan ba be ita-nia povu, labele balu ita fó priviléjiu liu, depois balu fali sente hanesan marjinál ou tersingkir fali husi ne'e. Seluk ida fali husi be defisiénsia ida husi implementasaun bolsa estudu maka, por ezemplu, veteranus atu asesu ba bolsa tenke aprezenta sertifikadu 8-14. Entaun, veteranu sira ne'ebé uluk luta 8-14, iha tiha ai-laran, ou 3, ou 03, iha tiha ai-laran, ne'ebé foin rejistu iha 2009 mai agora kan, to'o agora seidauk, lista seidauk publika. Dehan 2025 ne'e foin publika. Berarti durante sira vítima, sira-nia oan labele asesu. Sira-nia oan labele asesu ba bolsa de estudu ne'e rasik. Maski sira loloos ne'e merese, sira de veteranus, sira mós veteranus. Mas tanba sira la sertifikadu, seidauk hetan be validasaun, dadus ne'e seidauk hetan validasaun, entaun durante ne'e bolsa estudu loke mak sira bá haree hela de'it, tanba kritéria mak ida-ne'e. Ne'ebé hanoin katak ba ami, ami sosiedade sivíl nia pontu de vista mak ida-ne'e duni, katak ita diskorda ho polítika ida-ne'e, ita hanoin. Hanesan ohin prezidente CCLN hatete, ministru hatete dehan, atu lei mak fó-hatene hanesan ne'e, lei mak dehan tenke fó atribui de'it bolsa estudu ne'e ba veteranu sira ne'ebé 4, oh, 8 a 14. 8 a 14. Entaun, ita husu ministru para altera lei. Altera lei. Parlamentu para altera lei. Para ita labele haree lei ne'e nia hanesan iha problema, depois ita kontinua obedese de'it ba ne'e, sementara buat ne'e la fó benefísiu ba ema barak, ke ema seluk sente hela katak ne'e prejudika ema. Ha'u hanoin de'it. Baik, di'ak. Prezidente, señór di'ak liu mak hanesan ohin dehan, iha diskusaun ba lei ne'e, ita bele dehan hanesan ne'e, dekretu-lei ke ohin temi ona ne'e liu, ida atu fó dalan atu iha bolsa estudu ba jerasaun veteranu no mártir sira-nia oan ne'e. Ne'e envolve hotu Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál ka lae, ba iha diskusaun ne'e liuliu, haree kona-ba atu dehan, define de'it ba 8 a 14. Prosesu ne'e, CCLN envolve hotu ka lae, Prezidente? Bem, agora ne'e envolvimentu ne'e hanesan ohin dehan ne'e. Envolvimentu ne'e ba sira ne'ebé simu hela osan fulak-fulak. Ne'e mós 8, 14 de'it, 15, 19 mós iha ne'ebá, 20, 24 mós iha ne'ebá. Sira-nia oan sira mak hetan. Tanba situasaun ida-ne'e maka ita haree katak iha nesesidade para ita bele altera lei. Maibé lei ne'e mós la'ós Konsellu maka altera, nein Ministériu. Parlamentu maka tenke altera. Agora ita ko'alia kona-ba alterasaun mós la'ós buat fasil, ne'e. Primeiru tenke liuhusi Konsellu Ministru, Konsellu Ministru ba Parlamentu, Parlamentu depois ba Prezidente da Repúblika promulga. Ne'ebé agora ne'e, ita ko'alia kona-ba lei ne'e difisil, difisil, ne'e. Agora, sira ne'ebé hanesan rejistu 2009, ne'e la'ós ema uitoan. Ne'e 124 mil e tal mak rejistu. Mak rejistu, i agora verifikasaun hotu tiha ona, falta aprovasaun, validasaun, hatama editál, i depois tuir ida-ne'e sei lori lista ba taka. Agora, lista ba taka, veteranu sira kuandu haree, la korresponde ona ho sira-nia partisipasaun iha funu, sira bele halo reklamasaun, hatama. Ida-ne'e maka iha Konsellu, iha Ministériu mós akontese. Akontese. Ba maun Feliciano sira-nia parte mós, ba ida bolsa estudu ne'e mós la'ós buat foun, tanba mós ita-boot sira-nia parte, sira sosiedade sivíl ne'ebé maka com certeza nia kobertura ne'e iha área edukasaun, mas ita-boot sira, além de halo peskiza, halo ne'e, mas ita-boot sira ne'e mós tulun ita-nia jerasaun foun sira atu kontinua estudu iha universitáriu sira iha rai seluk. Karik mós iha balu iha rai-laran, se karik iha informasaun sira hanesan ne'e. Ne'ebé, husi ita-nia pontu de vista karik, ita bele dehan mós modelu ida bolsa estudu ne'ebé mak ita akompaña ida agora ne'e, ne'e refleta duni bolsa estudu ka lae? Tanba ita haree ohin prezidente dehan fó de'it ba tinan ida, tinan oin, se grasas a Deus nia hatán fali nia, ita bele dehan katak nia proposta i pasa fali, nia bele hatán fali. Mas ita-nia komprensaun ka ita bele dehan katak bolsa estudu ne'e, ida modelu ke ita agora halo, ita halo diskusaun hela, ba ita-boot sira hanesan loos saida. I bele fahe mós ita-boot sira-nia ezemplu reál ne'e mós. Sin. Ha'u hanoin be, so, atu di'ak liu ne'e, bolsa estudu ne'e ita se fó karik buat ida be aplika bolsa por méritu ne'e, ema kapás. Ne'e para loke ba públiku, depois ema bá kompete. Ida ne'ebé kualidade, ida ne'ebé prenxe rekizitu sira, depois maka nia pasa rekizitus para depois nia liu. Agora, iha kontestu de veteranus no mártires ne'e, ita bele, ohin opsaun ne'e bele aplika. Iya, ha'u hanoin, ida por méritu. Ne'e para evita buat ohin ne'e, hanesan ohin hatete, númeru vaga ne'e dala ruma munisípiu balu barak liu tiha. Tanba hanesan ohin, ita ema hotu, se loke bolsa estudu ba veteranus ne'e, hotu-hotu veteranus hotu-hotu mai hakarak dehan, ha'u-nia oan, ha'u mós direitu. Ha'u-nia oan, nusá mak ha'u-nia oan labele hetan fatin. Entaun, dalan di'ak ida maka aplika por méritu, para teste. Teste ne'e maka define valór, ó nia kapasidade to'o iha ne'ebé, ó pasa, prenxe rekizitu sira-ne'e, ó bele liu, bá pasa iha bolsa de estudu ne'e para depois bele hetan oportunidade ba estudu. Agora, ami-nia esperiénsia, ami hanesan sosiedade sivíl ida ne'ebé servisu iha asuntu edukasaun, ami durante tinan, desde 2019 kedas, ami servisu hamutuk ho Asian University for Women iha Bangladesh. Ami tinan-tinan ne'e fó bolsa de estudu ba feto timoroan sira. Sin. Ne'ebé iha kapasidade, mas tenke teste hotu-hotu ho inglés. Entaun tenke kapasidade inglés, para depois tuir teste ba estudu iha Bangladesh, iha Asian University for Women. Entaun nia prosesu ne'e ami liuhusi hatama dokumentus, loke, bolu aplikasaun, depois sira hatama dokumentus, depois universidade maka halo prosesu selesaun, selesaun ba dokumentus, kuandu pasa, mai tuir teste, teste eskrita ne'e ami fasilita iha ami-nia edifísiu, depois kuandu liu eskrita, ba kontinua ba entrevista. Entrevista ne'e Zoom ho Skype ho universidade, ami fasilita de'it, depois sira direta. Depois universidade mak halo selesaun, ba ida ne'ebé kualifikadu, nia pasa, depois nia bele ba estudu ne'ebá agora. Iha ne'ebá, estudante sira ba hela asrama, kazerna, depois sira la selu eskola, depois han mós iha ne'ebá. Entaun, família parese kustu da vida uitoan, maka família parese presiza kontribui. Entaun, ne'e tipu bolsa de estudu ne'ebé ami durante ne'e, ami hamutuk ho Asian University for Women iha Bangladesh, ba implementa ba joven feto sira Timor. Ema barak kestiona tanba sá ba feto de'it, tanba universidade ne'e memang ba feto duni. Ba mane, naran ne'e, naran de'it, Asian University for Women, entaun ne'e aplika ba feto de'it. Entaun, tanba ne'e maka hanoin katak se governu hanoin, bolsa estudu barbarak ne'ebé iha ne'e, se ita ko'alia bolsa estudu tenke ida be fó kontinuidade. Agora se bolsa estudu ida hanesan tipu hanesan veteranus nian, ne'ebé hatete fó tinan ida de'it, tinan oin tenke halo fali proposta, ha'u hanoin mekanizmu ne'e mós, se ita hakarak kontinua aplika bolsa de estudu ne'e, ha'u hanoin ita presiza hadi'a mekanizmu ne'e para asina be, depois de kandidatu ida kuandu nia hetan bolsa de estudu, asina kontratu ida ho ministériu. Kontratu ne'e asina para fó be ba nia kuandu nia la kumpre regras, rekizitu hotu-hotu ne'ebé iha, ne'e bele be deskualifika nia iha dalan klaran. Por ezemplu, estudu to'o dalan klaran maka aprezenta notas la di'ak. Ne'e labele tanba ita lakohi fó osan, selu osan para ba ema ida, depois la aproveita rekursu. Tanba rekursu ne'e rekursu Estadu nian. Ema 1 milhão e tal, 1,3 juta Timor nia direitu hotu atu asesu ba rekursu ida-ne'e. Rekursu ne'e úniku mai husi Orsamentu Jerál do Estadu. Entaun ita balun ne'ebé privilejiadu para hetan rekursu uitoan, tenke utiliza ho responsabilidade. Responsabilidade. Utiliza ho be matenek, para depois bele multiplika nia rezultadu, nia retornu ne'e iha tempu tinan 5, 6 mai. Tanba ita hanoin katak se investe ba bolsa de estudu ne'e kan, hanoin katak aban-bainrua nia kakutak di'ak, nia matenek, nia fila mai bele kontribui ba dezenvolve Timor. Matenek ne'ebé nia aprende, ho osan Estadu nian ne'e bele kontribui ba ne'e. Agora, se bolseiru balu mak depois de hetan tiha bolsa de estudu ne'e ikus bá la aproveita di'ak, ha'u hanoin tenke fó sansaun sira hanesan ne'e para fó oportunidade ne'e ba ema seluk ne'ebé merese. Tanba ema hein, ema 1000 maka hein hela be kadeira ida ka oportunidade ne'e iha liur. Mas tanba ema ida rua privilejiadu ne'e atu aproveita. Tanba ne'e mak ita hanoin katak bolsa estudu ne'e, pelumenus nia bele aplika nune'e para fó vantajen di'ak. Di'ak. Prezidente, di'ak, mak iha ne'e mós karik sistema ida liuliu ita bolu dehan katak rekizitu sira ne'ebé presiza atu asesa ba bolsa ne'e liuliu hanesan, ita bele dehan katak atu hola parte hanesan kandidatura ida. Tanba ne'e atu tenke ser lori dokumentu sira ne'ebé husu hanesan komprova ho dokumentu sira veteranu nian, inan-aman nian, konserteza ne'e. I depois mós ba ho kaderneta, notas di'ak, no mós ho sertidaun, ke ita dehan sertidaun identidade, ita dehan, i atu ita-nia kontestu nian, i no mós iha konta bankária rasik, karik sira ne'ebé mak ita sira to'o bele uza inan-aman sira-nian. Karik dokumentu sira-ne'e ka, ou rekizitu sira-ne'e maka halo husi munisípiu ida ba munisípiu ida ne'e númeru konkorrente ka vaga ne'e la hanesan tutuir munisípiu ka. Saida mak ita Bem, ida-ne'e ne'e hanesan ne'e. Mezmu bolsa de estudu ne'ebé Ministériu Asuntu Veteranu fó, hotu-hotu sempre liuhusi méritu. Méritu, sin. Liuhusi tes. Sin. Ó tesi ó la hatene, ó hela. Ó hatene, selu motivasaun no ba eskola. Tanba ita hatene ke veteranu sira-ne'e, ninia oan ne'e, balu ne'e, tuku hirus-matan, ninia aman veteranu, nia inan veteranu, não sei o que mais, ba la aproveita, la eskola, i osan Estadu gasta ne'e saugati. Loos, loos. Ida-ne'e iha ministériu mós halo. I bolsu ne'ebé ministériu fó ne'e sira liuhusi tes, buat sira-ne'e. Se hatene mak liu, la hatene labele. Kona-ba bolsu de estudu, ha'u haree instituisaun lubuk ida ke fó. Ministériu Asuntu Veteranu, Ministériu Ensinu Superiór mós fó bolsu de estudu. I hanesan mós FDCH. FDCH, ne'e mós fó bolsu de estudu. I depois ida área ida mak ohin ita-boot ko'alia dehan husi fó ba feto ka. Agora ne'e iha Timor laran ne'e, ita-nia oan sira-ne'e barak maka hetan bolsu de estudu, husi fatin-fatin, husi fatin-fatin. Agora fatin ida maka liuhusi Ministériu Veteranu, fatin ida liuhusi ne'ebá, ita hatene ke veteranu mós barak ida. Rihun sura mós maka ne'e. Rejistu ida tinan kotuk mós 400 resin, i depois rejistu 2009 mós 400 resin. Ne'ebé, com certeza ema barbarak ida-ne'e ne'e, hanesan ha'u dehan. Balu hetan, balu la hetan, problema. Ida-ne'e maka akontese ne'e. Mas tes ne'e hotu tes. Mas, be, Prezidente, iha informasaun ruma ka lae ba ita? Tanba saida maka númeru husi munisípiu ida ba munisípiu ida la hanesan? Liuliu iha ne'e balu barak liu tiha, balu uitoan liu tiha, iha bolsa estudu ne'e. Sin, ida-ne'e tuir realidade ne'ebé eziste ne'e. Ne'e tanba saida? Ne'e keixa ne'e ta problema ne'e balun falta de informasaun la rona, la ba. I balu la iha duni, ou iha ema ida rua de'it. Labele kompleta númeru ne'ebé ministériu fó. Ne'e uluk iha konsellu be subsídiu eskolár mós hanesan. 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 Munisípiu ne'ebé iha, fó. Ne'ebé la iha, ou ne'ebé hatene informasaun, nia bá, la hatene, la bá. Hanesan mós rejime espesiál. Kazu konkretu, Aileu nian ne'e, tinan kotuk ne'e fó de'it na'in-tolu. Maka kada munisípiu ne'e ema na'in-50. Ne'ebé munisípiu balu barak liu, entaun lori ida-ne'e mak taka fali be ida be, uitoan de'it ne'e. Di'ak. Señór Feliciano, hanesan ohin ita dehan, ou ita haree ba ita-nia kontestu reál. Agora ita ko'alia kona-ba nominál ne'e, montante ida ohin ha'u introdusaun i prezidente mós dehan ona ba iha ne'e ba primeiru siklu sira, dolar 300 ba kada estudante ida. Ne'e ba primeiru siklu sira. Primeiru siklu kada estudante ida iha munisípiu ita-nia, munisípiu totál munisípiu ne'e, ne'e dolar 300, com perdão. Ba segundu siklu no terseiru siklu ne'e, estudante ida hetan dolar 600. I depois ba ensinu sekundáriu, dolar 650. Ba ensinu superiór, dolar 1000. I ne'e iha rai-laran maka dolar 1000, iha rai-liur dolar 2000. Nominál ne'e ba ita-boot sira sai kestaun ka lae? Atu bele hatán ba preokupasaun liuliu prosesu aprendizajen iha tempu ida agora. So, primeiru ita atu ko'alia nominál ne'e, ita presiza haree ita-nia polítika edukasaun iha Timor. Ita-nia polítika edukasaun iha Timor maka polítika edukasaun ida gratuita. Gratuita, sin. Gratuita, ne'e asegura iha ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 59, ne'e hatete dehan edukasaun husi ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu ne'e gratuita. Ba universidade, universidade ne'ebé baratu liu iha mundu, parese mak UNTL karik. Ne'e baratu liu ona iha mundu. Universidade públiku ida ne'ebé ke baratu, 30 dólar fulan neen. Sin, fulan neen. Fulan neen maka selu 30 dólar. Universidade privadu sira iha Timor mós la karun liu. Seidauk to'o 200, ha'u seidauk haree universidade iha Timor selu to'o 200 dólar lae por semestre. Nia 150, 100, tun fali mai, la liu husi ne'e. Entaun, atu dehan saida? Atu dehan katak se nominál ida ne'ebé ita hatete 300 dólar ne'e, ha'u-nia hanoin, husi ensinu báziku ba, ha'u-nia hanoin bolsa estudu ba ensinu báziku ne'e, primeiru siklu, segundu siklu, terseiru, ne'e ladún nesesáriu. Ladún nesesáriu. Ladún nesesáriu porque ninia kustu ne'e gratuita. Paling sosa de'it mak kadernu, lapizeira, tinan ida labarik sira eskola iha be área sira-ne'ebá ne'e, nia sosa Kalsa tahan ida, faru tahan ida, tahan rua, para buku ne'e, depois nia bele bá eskola ne'e, ne'e di'ak hela. Sá tan veteranu sira iha kondisaun. Ida fulan-fulan simu hela be pensaun ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ba ha'u, ba ami husi sosiedade sivíl ha'u hanoin nominál ne'e atu ki'ik liu fali husi ne'e mós ne'e di'ak, ideál hela, ideál hela tuir ita-nia kontestu edukasaun iha Timor, tanba edukasaun ne'e gratuita. Edukasaun ne'e gratuita tanba ho intensaun ida katak edukasaun tenke sai hanesan instrumentu ida ne'ebé promove inkluzaun sosiál. Para ema hotu-hotu bele iha direitu, tanba ita konsidera edukasaun hanesan direitus umanus. Ne'ebé eskola gratuita ona, para ema hotu-hotu bele iha be oportunidade, nia la iha osan, mas nia iha bele, iha vontade hakarak bá eskola, ne'e bele bá, tanba eskola gratuita. Maski iha eskola balu tanba menus profesores, dala ruma iha be konsensus inan-aman ho eskola para tenke kontribui uitoan para rekruta profesór voluntáriu sira ba hanorin, mas ida-ne'e konsensus. Konsensus ne'e artinya parte rua sepakat. Katak ita mós inan-aman mós parese bele, mak depois aseita para fó kustu balu. Ne'ebé nominál osan ne'ebé maka ha'u hanoin ne'e se tuir ita-nia be kontestu edukasaun, polítika edukasaun Timor ne'e, ha'u hanoin ba ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu, ha'u hanoin la nesesáriu atu fó bolsa de estudu. Bolsa de estudu ne'e di'ak liu ita fó ba be iha ensinu superiór, tanba ne'e maka presiza uitoan. Por ezemplu, nia la bá UNTL karik, nia bá UNPAZ, bá DIT, bá universidade privadu sira kan selu karun uitoan, depois kustu de vida, fotokopi, print, sira-ne'e, ne'e parese ne'e presiza osan. Entaun ne'e, ha'u hanoin atu di'ak liu ne'e aplika ba be ensinu superiór. Ensinu superiór, oke. Prezidente, di'ak liu mak ita iha ne'e mós haree kona-ba montante ne'e ohin temi iha dolar 300, dolar 500, to'o boot liu mak dolar 2000 ne'e. Ida-ne'e sai kestaun ida hotu kole ba ita hanesan Prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál. I karik mós ita konkorda bolsa ida-ne'e ba 8 a 14 nia jerasaun sira. Ou saida maka iha opsaun diferente ruma husi ita ka lae? Bem, opsaun diferente ba ha'u-nia, husi konsellu nian maka hanesan ne'e. Se ita ko'alia atu halo alterasaun ruma, tenke muda lei. Muda lei, lei, oke. Tenke muda. Lei tenke muda. I ha'u mós konkorda ho hanesan sosiedade sivíl ko'alia. Ita haree katak ita-nia eskola ne'e gratuita ka lae? Gratuitu. Só eskola estadu nian, eskola públiku sira, hanesan universidade ka ensinu báziku sira-ne'e, ne'e, ita bele ne'e gratuitu, ne'e, gratuitu. Ne'ebé, ha'u hanoin iha ne'ebá oin, ita halo oinsá para bele altera lei ka bele haree ba situasaun ida-ne'e. Porque ita haree ba mai ne'e hanesan mosu hela diskriminasaun, ne'e. Diskriminasaun tanba sira barak mak bá iha konsellu ne'ebá, dehan ami ne'e 1 a 3, ami la hetan, ami-nia oan sira labele eskola, tanba lei la fó dalan, ami 1 a 3 de'it, 4 a 7, hanesan hotu. Agora, ita haree ne'e situasaun ne'e realidade. Ne'ebé ha'u hanoin, iha ne'ebá oin tenke halo oinsá para ko'alia ho ministériu, halo oinsá para bele muda lei ka, ou altera lei ka, i haree mós situasaun sira-ne'e hotu. Para ita halo ekilíbriu ida, ita-nia oan sira bele aproveita hotu para bele eskola, ne'e. Oke. Iha fali kestaun ida-ne'e agora daudaun, Prezidente, iha la sai mós hanesan novidades foun ona ba ita-nia sosiedade katak iha tinan hirak mai sei eziste mós banku veteranus. Sin. Se ita liga ida-ne'e, ida-ne'e mós bele tulun ita-nia jerasaun veteranu sira liuliu iha ne'e atu hetan subsídiu ba eskola ka lae, karik konseitu sira ne'ebé mak ita-boot sira prepara ona ne'e, bele halai hotu ba ne'ebá ka lae? Sin, agora, mezmu iha, seidauk harii banku, maibé inan-aman sira bá halo kréditu, ne'e? Sira kréditu, balu hodi selu oan sira ba eskola, balu hodi nia atu graduasaun karik hodi prepara kondisoens para halo graduasaun, ida-ne'e akontese. Akontese. I sira kréditu iha BNCTL ne'e ema Rihun lima ida maka kréditu ona. Kréditu. I kuantu mais ita loke banku, com certeza ita fó kréditu ba sira. Fó kréditu ba inan-aman sira para bele fasilita sira-nia oan sira bele bá eskola. Bele bá eskola. Ne'e, ne'e, ne'e. Agora, preparasaun para atu harii banku ne'e, ami esforsa hela, esforsa hela, i la hatene, dala ruma bele si'ik de'it, dala ruma molok 2025 tama, ita banku bele hamriik. Tanba kondisoens prepara tiha ona, uma mós iha tiha hotu ona, rekursus umanus natoon prepara hotu ona, agora hein de'it desizaun husi Banku Sentrál, husi governadór, entidade sira ne'ebé servisu iha Banku Sentrál ba atu fó. Mas agora ne'e besik ona kan. Ya. Ba maun Feliciano ne'e, señór Feliciano, ida ita agora, ita akompaña kona-ba situasaun sira ne'ebé mak la'o, ita fahe pontus balu importante iha ne'e. Tanba ne'e, ita-nia parte, ita haree katak bolsa ne'e la'o ona tinan naruk. Husi 2009 mai to'o agora. Oinsá ita-nia akompañamentu kona-ba progresu husi bolsa estudu ne'e ba jerasaun veteranu sira? Ba jerasaun veteranu sira-nia oan. Karik ita-boot sira akompaña nia progresu ne'e la'o oinsá durante tinan 10 liu ona ezisténsia husi polítika ida-ne'e? Sin. Ninia be progresu ne'e maka hanoin, ita seidauk iha dadus fiksu, ema hira maka remata ona hetan ne'e, seidauk remata no halo ona saida, maibé ita akompaña katak dezde inísiu hahú implementa programa bolsu, atribuisaun bolsu de estudu ba mártires nia oan sira, iha 2009 sa'e mai. Hanoin ne'e di'ak tanba ajuda oan kiak sira ne'ebé sira-nia inan, sira-nia aman mate hodi sakrifika para nia be vida para halo rai ne'e ukun rasik an, ohin ita goza. Depois de la'o mai maka alterasaun ne'e maka hanoin alterasaun fali para depois fó oportunidade ba veteranus sira ne'ebé hetan pensaun mós simu hotu be bolsu de estudu ne'e maka hanoin katak progresu ne'e ladún di'ak. Ninia be alterasaun ne'e, ne'e hanesan fó be buat mensajen ida ladún di'ak, ne'e hanesan ohin hatete. Ne'e mensajen ne'ebé promove fali diskriminasaun entre veteranus sira, entre veteranus, jerasaun veteranus ho povu ne'ebé la'ós veteranus. Maski povu hotu-hotu ne'e loloos ne'e iha be direitu hanesan para atu asesu ba rekursu ida-ne'e. Entaun, tanba ne'e mak ita hanoin katak balu mós ita haree katak sira aproveita duni buat ne'e ho di'ak, ne'e ita agradese. Parabéns, tanba sira aproveita duni oportunidade ne'e ho di'ak, aproveita para fila mai kontribui ba Timor ninia be dezenvolvimentu, nia sustentabilidade ba oin. Balun fali la aproveita ho di'ak. Hanesan ohin hatete, ba basa de'it hirus-matan, aproveita katuas ferik sira-nia istória para basa hirus-matan, ami-nia jerasaun veteranus, nasaun ne'e tanba ami-nia aman. Mas buat ne'e kan be, títulu ida veteranus ne'e kan buat be la'ós eransa, ne'e direitu adkiridu, konkista ida. Sira sai veteranus tanba sira luta. Sira sai veteranus tanba sira sakrifika sira-nia vida. Ne'ebé, ita ida oan ne'e, ita ida jerasaun sira-nian ne'e. Sin. Ita esforsu atu halo di'ak liu fali sira. Oke. Ita labele aproveita fali sira-nia istória. Aproveita fali sira-nia naran, para depois kontinua basa hirus-matan. Depois ita-nia kontribuisaun mak saida? Ita-nia kontribuisaun maka atu be basa de'it hirus-matan. Katak ha'u-nia aman betul, lae. Oke. Ita presiza halo ida di'ak liu. Ne'e, ne'e. Di'ak. Ita sei kontinua tan diskusaun ka dala ida ne'e. Maibé ba ouvinte telespetadores programa Governu Rona, ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai. Provínsia telespetadores, ita-boot sei kontinua hamutuk ho ha'u André Paulo iha programa Governu Rona, livre, independente i pluralizmu. Ita kontinua ita-nia asuntu ohin loron nian maka kalan ida-ne'e, polítika bolsa estudu ba jerasaun veteranu. Prezidente di'ak mak hanesan ohin dehan ona, iha ne'ebé mak ita agora preokupasaun ida mós husi ita-nia sosiedade sira maka wainhira osan bolsa ne'e transfere direta ba inan-aman sira-nia konta bankária, iha persepsaun ruma ke às vezes orsamentu ne'e bele utiliza fali ba, ita bele dehan lia ou la'ós ba oan sira-nia nesesidade estudu. Ita rona mós informasaun sira hanesan ne'e ka lae, karik rona buat sira mós akontese. Ne'e, kona-ba ne'e ha'u seidauk hatene, seidauk rona informasaun, tanba baibain ne'e normalmente ne'e rekening ne'e, nia estudante ne'e duni ba loke. I osan ne'e halai ba estudantes ne'e. Agora, dala ruma iha informasaun balu dehan katak ida-ne'e, mas iha konsellu seidauk rona kona-ba ne'e. Maibé mekanizmu ne'ebé ministériu uza ne'e mak ne'e. Kada estudante ba loke rekening, i osan haruka ba nia oan, estudante nia rekening. Tanba fali inan-aman, hatene muito bem que inan-aman mak hetan osan, nia lori ba halo tiha ba barlake ruma ka. Nia fó tiha ba umane ruma, entaun mak ne'e. Ya. Tanba ida ne'ebé mak ita akompaña deskrisaun iha ne'e, katak estudante primeiru siklu to'o terseiru siklu iha ne'ebé idade seidauk to'o atu iha dokumentu sira-ne'e, osan hira ne'e sei transfere direta ba inan-aman nia konta bankária. Ida-ne'e sai preokupasaun mós ba sosiedade sivíl ka lae, haree kona-ba asuntu ka liu, ida ne'ebé agora atu koloka hela ba ne'e. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e ita, mekanizmu ida-ne'e mak ita hanoin ita presiza be diskute tanba bolsu de estudu ne'e la'ós tenke fó direta ba, hanesan ohin prezidente hatete, tenke fó direta ba be estudante ida nia, estudante ida tanba ha'u maka hetan bolsu de estudu, ha'u-nia naran, depois osan la mai fali ha'u-nia rekening, ba fali inan-aman nia rekening. Tanba ne'e mak ita hanoin katak bolsu estudu ne'e atu di'ak liu ne'e aplika ba ema sira ne'ebé tama universidade ne'e para nia idade ne'e to'o ona, iha dokumentus legál sira, be preenxe rekizitus sira ne'ebé banku rekere para nia bele loke rekening. Se lae fó ba primeiru, segundu siklu ne'e kan labarik sei ki'ik. Nia bele iha rekening rasik mós, com certeza, ekonomikamente ne'e, inan-aman maka sei be jestaun ne'e sei iha inan-aman, inan-aman mak nia halo jestaun. Kuaze, ida-ne'e kuaze iha buat be, depois de transferénsia, mal jestaun. Jestaun la loos ona iha ne'ebá. Inan-aman sira uza sira-nia podér hanesan inan ho aman. Depois utiliza oan nia be osan ida bolsu de estudu ne'e. Dala ruma to'o osan labarik atu husu fali osan ba kadernu, lapizeira, sosa sapatu, sosa be uniforme ba eskola nian, pasta ka. Ne'e dehan fali osan laiha. Afinál labarik hetan bolsu de estudu husi governu. Entaun inan-aman aproveita fali be osan ida estadu fó ne'e. Entaun ne'e falla iha ne'ebé? Falla iha, hanesan ohin hatete, CCLN rasik to'o agora seidauk hetan keixa ruma kona-ba. Entaun be mekanizmu be kontrola husi ministériu ne'e maka hanoin presiza regulár para asegura duni katak orsamentu maka ita fó ba be bolseiru ida ne'e ba duni, utiliza duni tuir nia dalan, utiliza duni ba be nesesidade eskola nian. La'ós osan tama, hakfodak rekening mamuk tiha, mas na'in ida be ne'e la hatene. Ne'e kuaze bolsu estudu barak ne'ebé, por ezemplu, Bolsa da Mãe, ne'ebé labarik sira sei ki'ik ne'e inan-aman sira mak jere ne'e, kuaze maioria ita akompaña iha implementasaun iha terrenu ne'e hanesan ne'e. Entaun husu para ministériu, iha kestaun ne'e, ministériu be kompetente libertasaun nasionál ne'e, atu halo mekanizmu kontrolu ne'ebé di'ak para kontrola duni para labele iha be inan-aman balu ne'ebé aproveita fali oan nia osan ne'e ba halo lia, ba barlake, ba lia mate, lia moris, labele ida-ne'e. Ita hakarak, tanba ne'e rekursu hanesan hatete rekursu estadu nian. Rekursu estadu nian ne'e ema hotu-hotu iha direitu. Povu 1 milhão e tal iha rai ida-ne'e iha direitu ba be rekursu ida-ne'e. Tanba ne'e maka se ita fó osan karik, fó osan ba ema ne'e karik, favór, kontrola ho másimu para utilizasaun ne'e tuir nia dalan, utiliza tuir duni nia objetivu ba objetivu ne'ebé ita hotu espera. Oke. Prezidente, di'ak liu mak iha ne'e, durante ida ita-nia akompaña katak wainhira hahú ona loke vaga ida-ne'e ba munisípiu sira, iha ne'e, i konserteza SESLN maka besik liu hamutuk ho ekipa sira ne'ebé maka destaka iha munisípiu sira-ne'e, Prezidente. Problema saida maka ita-boot nota kuandu hahú ona implementa polítika bolsa estudu ne'e iha terrenu? Ne'e, kona-ba bolsa estudu iha terrenu ne'e, dala balun realidade duni iha munisípiu balu ke ema la iha. La iha. Tanba ne'e maka husi munisípiu seluk taka. Dala balun iha, maibé falta de informasaun. Sin. Falta de informasaun. Tanba ne'e maka husi Ministériu Asuntu Veteranu ne'ebé fó bolsa estudu daudaun ne'e. I hanesan mós husi rejime espesiál ne'ebé ba ensinu superiór ne'e, UNTL ne'e. Di'ak liu mak tenke avizu ne'e antes, ne'e para fó tempu ba estrutura Konsellu Munisipál sira bele aviza tutan ba inan-aman sira ne'ebé nia oan sira atu hetan bolsa estudu ne'e, atu hetan bolsa estudu, hanesan mós rejime espesiál ne'e barak mak lamenta. No, ita tau rejime espesiál, mas la espesiál ne'e tenke bá tuir fali tes. Agora, rejime espesiál ne'e hanesan ha'u, ha'u mak bá eskola. Ne'e ha'u lalika tuir tes, ha'u bá de'it ona. Agora, ha'u-nia oan fali lae, ne'e tenke tuir tes, ne'e hatene mak liu, la hatene la liu. Ne'ebé ha'u mós konkorda ho ida be tenke tuir tes. Sin. Se ne'e la tuir tes, ne'e liu de'it, ne'e ita prepara ita-nia oan sira bá atu hetan kualidade di'ak ne'e iha ensinu ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin veteranu sira-nia oan labele ko'alia dehan katak rejime espesiál ne'ebé bá ne'e liu de'it, liu de'it, nia bik la hatene buat ida mas ne'e liu de'it ne'e, ne'e aban-bainrua ita atu prepara ita-nia oan sira ba kualidade di'ak ne'e iha ne'ebé. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, atu universidade ka atu eskola saida de'it, di'ak liu mak tenke tuir tes para bele hetan bolsa estudu. Ne'ebé hetan, valór di'ak ne'e bele hetan. Sin. Ne'ebé valór la di'ak, pasiénsia hela. Loos. Ne'e para hanesan razaun ida para inan-aman bele eduka nia oan sira. Sin. I dala balun ne'e labarik sira kuandu bá feriadu ka hela ho inan-aman la preokupa estuda. La preokupa, dala ruma halimar mak barak liu, balu bá buka fali tua bá hemu, ne'e sasán sira hanesan ne'e, Estadu labele gasta osan ba ema sira hanesan ne'e, para osan ne'e lakon saugati de'it ne'e. Estadu gasta osan atu prepara ita-nia ema ba futuru, atu di'ak ba futuru. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e importante, importante. I liuliu ba inan-aman sira. Hanesan ohin daudaun. Dala ruma inan-aman sira mak fó fali nia rekening, osan bá fali inan-aman sira, prontu. Oan sira atu bá eskola, husu osan mós la iha. Ne'e mós sala ida. Ne'ebé ha'u hanoin iha ne'ebá ohin tenke. I ami iha konsellu uluk subsídiu eskolár mós ne'e. Haruka osan bá sira rekening, mas nia oan sira lori inan-aman nia rekening, ami haruka fila. Oke. Ideia husi señór Feliciano, oinsá, liga ho ne'e ke hanesan ohin kestaun lubuk ida mak ita hato'o ona. Saida maka ita hakarak atu dehan atu ministériu presiza halo atu oinsá maka hatán kona preokupasaun sira-ne'e ohin ita hatete ona. So, buat ida ne'ebé ita hanoin atu ne'e mak ita aseita, ida ita aseita maka bolsu ne'e tenke, se ba veteranus, ba veteranus hotu. Ita labele klasifika ida 1 a 3 keta, 4 a 7 la hetan, ba de'it sira 8, 14 ho 15, 19, 20, 24 maka hetan fali. Se ita hakarak fó veteranus, entaun fó veteranus hotu-hotu. Ne'e ida. Ida seluk maka ita hanoin mekanizmu be kontrolu ba orsamentu ne'e, orsamentu bolseiru sira-ne'e tenke rigór. para labele iha be sala utiliza orsamentu husi bolsu de estudu ne'e ba fali buat seluk ne'ebé la'ós ninia objetivu. Entaun ne'e ita hanoin. Maibé, ida seluk liu mak ita hanoin katak atu di'ak liu ne'e, bolsu de estudu ne'e ba be povu hotu-hotu. Povu hotu-hotu ne'ebé agora iha, tanba ne'e rekursu komún, ne'ebé ema hotu-hotu iha direitu atu hetan. Ita labele kontinua promove fali ne'e. Promove fali balu priviléjiu, balu la hetan oportunidade liu iha rai ida-ne'e. Entaun, se hatete dehan lei maka hatete hanesan ne'e, hanoin, esforsu ba, lei ne'e difisil ba, mas tanba la'ós Bíblia ka lae, la'ós Bíblia be, entaun halo took esforsu ba para oinsá bele muda buat balu para promove buat ida inkluzaun sosiál iha kontestu asesu ba edukasaun ida ho kualidade, hodi la husik timoroan ida hela iha kotuk iha kontestu asesu ba edukasaun. Tanba se ema hotu-hotu asesu ba edukasaun ho di'ak, automatikamente nia sei kontribui, multiplika be ninia retornu, ninia rezultadu sira husi saida mak nia aprende ne'e ba aspetu oioin sei bele akontese. Entaun, tanba ne'e ita-nia opiniaun karik mak ida-ne'e, hanesan ohin atu be enfaze iha ne'e katak ita ladún aseita ho polítika ida bolsu de estudu ba jerasaun veteranus, mas ita prefere liu ba povu hotu-hotu nia oan atu bele asesu ba bolsu estudu. Ha'u hanoin ida-ne'e. Ya. Oke, Prezidente, di'ak liu fali iha pontu ida-ne'e, saida maka ita hakarak atu hato'o ba ministériu relevante liuliu Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu bele haree katak presiza hadi'a iha parte ida ne'ebé atu bele bolsa ida-ne'e hanesan ohin dehan to'o duni ba sira ne'ebé mak merese no hanesan ida ne'ebé maka durante ne'e ita-boot sira hatene liu. Sin. Agora ne'e implementasaun kona-ba bolsa de estudu, desde 2009 mai to'o agora. Sin. Ita haree katak balu hetan benefísiu, mas balu la hetan benefísiu. Tanba ne'e hanesan lisaun ida ba Konsellu Veteranu, i hanesan mós ba Ministériu Veteranu. Halo oinsá para ita bele, se lei maka haruka, entaun ita haree ba saida, ita bele altera lei ne'e para veteranu hotu-hotu nia oan tenke hetan benefísiu husi bolsa de estudu. Ne'ebé ha'u hanoin, iha ne'ebá oin ne'e sei, ami sei koordena malu para ita haree took kona-ba ida-ne'e. Tanba ita haree katak barak mak mai iha konsellu, ko'alia dehan ami 1 a 3, ami 4 a 7 sira-ne'e, ami oan ne'e labele hetan bolsa de estudu. Ne'e realidade. Ne'e ita haree katak la saida. Ne'e mak iha tinan 2023 ne'e ami buka oinsá para bele hetan orsamentu. Ne'e liu fali husi SASCAS, 500 mil liu husi SASCAS. Ne'e mak hodi atende ba sira 1 a 3 nia oan, 4 a 7 nia oan, bele hetan mós sira-nia eskola ka lae. Ne'e ida-ne'e ami halo. Maibé, é pena que iha 2024 ne'e, tanba orsamentu la iha ne'e maka hasai tiha hotu. Ne'ebé ami-nia ne'e hasai ne'e kona-ba subsídiu eskolár mós hasai, kona-ba kontribuisaun ba mate mós hasai, kona-ba tratamentu saúde mós hasai. Ne'ebé situasaun ida-ne'e maka agora akontese. Oke. Oke, ita atu kontinua tan, mas kestaun tempu iha ne'e, ikus liu, ita-boot na'in-rua bele husik hela mensajen. Tanba ne'e, ha'u hahú atu señór Feliciano bele husik hela ita-nia mensajen em relasaun ho ita-nia asuntu ke oras ne'e ita ko'alia hela, polítika bolsa estudu ba jerasaun veteranu no mártir sira-nia oan. Di'ak, ha'u hanoin, mensajen mak ida-ne'e, ha'u hanoin, ida maka ha'u hanoin husu ba governu, liuliu ministériu ne'ebé tutela ba asuntu veteranus atu be afina mekanizmu be kontrolu sira ba polítika bolsa de estudu ba veteranus nian, jerasaun veteranu sira, para depois bele utiliza duni osan ne'e ho di'ak, osan povu nian labele tun rai de'it, nabeen de'it, mas rezultadu ladún di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e. Seluk maka esforsu took ba, Ministériu halo took esforsu ba halo alterasaun, mudansas ba dekretu-lei ne'ebé, dekretu-lei númeru 4/2020, ne'ebé fó atribuisaun bolsa de estudu ba jerasaun veteranus nian, para oinsá maka bele promove be, dekretu-lei ne'e bele promove be inkluzaun iha laran, para labele esklui veteranu balu, depois veteranus balu mak hetan priviléjiu, para orsida bele polítika ida-ne'e, dekretu-lei ne'e bele kria fali be dezentendimentu entre veteranu sira, kria fali gap entre veteranu sira, promove fali diskriminasaun entre veteranu sira laran, para hotu-hotu iha direitu atu asesu ba ida-ne'e. Ami nafatin hatete iha ne'e katak ami la, sosiedade sivíl, ami la aseita ho polítika ida bolsa de estudu ba jerasaun veteranus, mas atu di'ak liu bolsa de estudu ne'e fó ba povu hotu-hotu nia oan, kompete tuir méritu, teste, tuir prosedimentu sira ne'ebé maka iha. Depois, kuandu nia preenxe rekizitu sira, nia pasa, para depois nia bá eskola, aprende, hodi fila mai kontribui ka serví ba Timor, hodi nafatin be valoriza istória veteranu sira-nian, ne'ebé ko'alia uluk dehan liberta povu, liberta pátria, ne'e só bele akontese kuandu povu nia oan matenek, eskola, edukadu, sira bele kontribui materializa be vizaun sakrál ida-ne'e. Seluk maka ami haree katak durante ne'e informasaun sira kona-ba bolsa de estudu ne'e, dala ruma veteranus barak ou povu barak iha área rurál ne'e ladún asesu informasaun ho di'ak. Entaun, hanoin mekanizmu sosializasaun, partilla informasaun sira kona-ba bolsa de estudu ne'e, hanoin presiza maksimiza servisu hamutuk entre be Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál ho Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál iha nasionál, munisípiu, postu sira para oinsá transmite informasaun ne'e ba to'o área rurál, área ne'e para asesu ba informasaun ho di'ak para ema hotu-hotu ne'ebé sente katak nia preenxe rekizitus ne'e bele asesu ba bolsa de estudu ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e, ida-ne'e mak ita bele. Obrigadu. Ya. Prezidente, ida-ne'e mak ita-nia mensajen mós ba ita-nia ouvinte telespetadores. Ba ha'u husu liuliu mak ne'e. Estudante sira ne'ebé hetan bolsa de estudu, atu hosi Ministériu Veteranu, ka atu hosi Ministériu Ensinu Superiór, ka hosi FDCH, ka hosi fatin seluk mak ne'e. Tenke sente responsabilidade, tenke estuda, tenke hakaas an estuda. Labele simu osan Estadu nian, lori ba badiu hela, lori ba halo fali buat seluk, ne'e sala. Tanba ita ukun an ne'e, futuru ne'e iha foin-sa'e sira-nia liman. Tanba ne'e tenke prepara an didi'ak. I husu fali mós ba inan-aman sira. Osan ne'ebé mai husi Estadu, fó hanesan bolsa de estudu, inan-aman sira labele gasta osan ne'e arbiru de'it, ou lori ba halo fali petsan umane, i depois oan sira kontinua biik hela. Uluk ita preokupa ho funu, tanba ne'e mak ita la eskola. Mas agora funu hotu tiha ona, ita-nia oan sira, liuliu veteranu sira-nia oan sira, halo oinsá para haruka sira ba eskola, prepara sira para aban-bainrua sira bele matenek i sai ema ne'ebé di'ak iha nasaun ida-ne'e. Ya. Mak ne'e. Obrigadu barak, Prezidente, di'ak ne'e mak ba ita-nia tempu iha kalan ida-ne'e. Obrigadu ba señór Feliciano, ba ita-boot nia tempu mós iha kalan ida-ne'e. I ami agradese ba ita-boot na'in-rua nia disponibilidade ka prezensa iha momentu ida-ne'e. I hein katak sei bele hasoru malu edisaun seluk, i ami dezeja susesu ba ita-boot na'in-rua ninia knaar ida agora daudaun, i kontinua atu dezempeña di'ak liu atu akompaña prosesu sira-ne'e hotu. Muito obrigado, kalan di'ak, i ita sei hasoru malu edisaun seluk. Obrigadu. Ouvintes telespetadores programa Governu Rona, ida-ne'e maka ita-nia konversa hamutuk ho ita-nia bainaka na'in-rua ba kalan ida-ne'e, i ami hein katak ita-boot sira ne'ebé akompaña edisaun ne'e husi inísiu ba to'o agora daudaun bele a-par di'ak kona-ba kontestu ne'e liuliu, bele hatene kona-ba polítika bolsa estudu ba jerasaun veteranu. Ita hein katak polítika ida-ne'e bele fó duni benefísiu ba jerasaun veteranu sira. I saida mak ohin pontu importante ne'ebé hato'o, maka alterasaun lei ne'e atu duni polítika ne'e bele ba duni veteranu sira hotu-hotu, no mártir sira hotu nia oan. I ita hein katak kontinua nafatin atu iha oportunidade ba aprende no kontinua estudu liuhusi dalan bolsa ne'ebé Estadu fasilita, bele mós ba povu hotu-hotu ninia oan iha rai doben Timor-Leste. Ami espera katak edisaun ne'e bele tulun ita-boot sira atu revela para kona-ba programa sira iha nonu governu konstitusionál i hein katak ita-boot sira bele hetan mós oportunidade ba iha polítika sira-ne'e. Ita bele hotu, hodi bele kontinua promove ita-nia an i kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ida-ne'e maka programa Governu Rona ba edisaun kalan ne'e, hanesan ida ne'ebé mak sempre repete, programa governu realiza tanba kooperasaun mútua entre GMN ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Ita sei hasoru malu fali iha edisaun seluk, ha'u André Paulo hamutuk ho ekipa sira hotu ne'ebé mak servisu programa ne'e, to'o kalan di'ak ba ita-boot sira hotu no adeus.